coming and I don't want it to leave me behind. There's a long white road in the heavens I know. There's a long white road in the heavens I know. There's a long white road in the heavens I know. And I don't want it to leave me behind. The chariot's coming, the chariot's coming, and I don't want it to leave me behind. The chariot's coming, good news. The chariot's coming, so glad. The chariot's coming, and I don't want it to leave me behind. There's a doorway in the hills, I know. There's a story long in the river. There's a story long in the heavens, I know, and I don't want it to leave the chariot's coming. The chariot's coming. The chariot's coming, and I don't want it to leave me behind. Well, good news. The chariot's coming. Good news. The chariot's coming. So glad. The chariot's coming, and I don't want it to leave me behind. And I don't want it to leave me behind. Wanatanga oyo molingani tikako te yo disposer motema na yo tikako te yo senga molimo na Nzambe a soutenir yo molimo na Nzambe ayelo bwanya molimo na Nzambe ayelo connaissance a fongolo connaissance na oyo ko ba makati na sika oyo pour toi apprendre quelque chose pour te ça la tête yo yé pe ozonga lolendo so gloire à l'agneau, chantons gloire. Seigneur, Herr, wir geben dir alle Ehre. Herr, wir erheben dich. Du bist würdig, dass du unser Anbetung und unser Lobpreis empfängst. Du bist gut, du bist wunderbar. In deiner Gegenwart wollen wir bleiben. Herr, zeige dich, zeige deine Herrlichkeit. Denn du brauchst keinen Mensch, um dich zu erheben. Denn du bist erhoben über alles. Über alle Kreationen bist du erhoben. In all deiner Liebe hast du Jesus Christus gegeben. Unser einziger und einzigartiger Retter. Unser Herr. Et le Saint-Esprit est venu und der Heilige Geist ist gekommen, pour confirmer la Seigneurie de Jésus. Um die Herrlichkeit von Jesus zu bezeugen. Nous avons ainsi prié. Wir haben so gebetet. Au nom de Jésus. Im Namen von Jesus. Amen. Amen. Alléluia. Alléluia. Est-ce que nous pouvons acclamer pour le Seigneur? Jésus acclame pour le roi de gloire. Tous les gloire pour le roi de roi. Bénis le nom de Jésus. Acclame le bon berger. Élève le roi des nations, le prophète des nations chrétiennes. Bénis-le. Exalte Jésus de Nazareth. Il est le prince glorieux. Amen. Amen. Je suis dans la joie d'être là. Ich bin voller Freude, hier zu sein. Parmi vous. In eurer Mitte. Nous prions toujours pour vous. Wir beten immer für euch. Nous prions toujours pour l'œuvre de Dieu. Wir beten auch für den Dienst des Herrn. Nous rendons toujours gloire à Dieu. Und wir geben Gott immer die Ehre. Nous bénissons toujours le nom du Seigneur. Wir segnen jeden Tag den Namen des Herrn. Et nous croyons que vous aimez toujours Dieu. Und wir glauben daran, dass ihr Gott immer noch Et liebt. nous croyons que vous êtes toujours dans la présence du Seigneur. Und wir glauben daran, dass ihr immer in Gottes Gegenwart seid. Alléluia. Vous avez les salutations du pasteur Michel. Amen.
Et vous avez aussi les salutations de tous les bien-aimés de Bretigny. Und ihr habt auch die Grüße von Bretigny, von den Mitgliedern von Bretigny. Nous allons d'abord écouter la parole de Dieu. Wir werden erstmal das Wort Gottes hören. Et après, je pourrai vous dire quelque chose. Und danach werde ich euch was sagen. Parce que c'est Jésus-Christ. Und das Wort ist Jesus Christus. Alors, nous avons pris la bonne habitude. Wir haben eine gute Benehmen. Quand nous prêchons Wenn wir predigen et quand nous lisons la parole, und wenn wir das Wort lesen, nous nous levons. wir stehen auf. Et chacun prend sa Bible Jeder nimmt dann seine Bibel. parce que c'est une façon d'honorer Das ist Jésus-Christ. eine Art, Jesus zu ehren. Alléluia. Amen. Donc, nous lisons la parole de Dieu en étant debout. Wir lesen das Wort Gottes, indem wir aufstehen. Donc, nous allons lire quelques passages. Wir werden einige Versen lesen. Nous allons dans le livre de Jean, l'évangile de Jean, Wir sind im Johannesevangelium, au premier chapitre. den ersten Kapitel. Jean, premier chapitre. Also Johannesevangelium, erstes Kapitel. Verset 12. Vers 12. La Bible dit, mais à tous ceux qui l'ont reçu, Aber alle, die ihn aufnahmen à ceux qui croient en son nom, und ihm Glauben schenkten, elle a donné le pouvoir verliert er das Recht, de devenir enfants de Dieu. Kinder Gottes zu werden. Verset 13, Vers 13. lesquels sont nés Das werden sie nicht durch non natürliche du Geburt sang, oder menschliches Wollen, ni de la volonté de la chair, nicht oder menschliches Wollen ni de la volonté de l'homme, und Mächten, mais de Dieu. sondern weil Gott ihnen ein neues Leben gibt. Et nous allons lire dans le livre des Actes, Und wir lesen auch in der Apostelgeschichte, au chapitre 11, Apostelgeschichte 11, à partir du verset 19. ab dem Vers 19. La Bible dit ceci. Ceux qui avaient été dispersés par la persécution survenue à propos d'Étienne Die von der Gemeinde, die in der Verfolgungszeit nach Ermordung von Stephanus aus Jerusalem geflohen waren, allèrent jusqu'en Phénicie, kamen bis zum Teil nach Phönizien, dans l'île de Chypre in Zypern und Antiochia et à Antioche, und in Antiochia. annonçant la parole seulement aux Juifs. Sie verkündeten die Botschaft Gottes zunächst nur unter den Juden. Il y eut cependant parmi eux quelques hommes de Chypre et de Cyrène qui étant venus à Antioche, Aber einige von ihnen, die aus Zypern und Syrien stammen, kamen nach Antioch, s'adressèrent aussi aux Grecs et leur annoncèrent la bonne nouvelle du Seigneur Jésus. und verkündeten dort auch den Nichtjuden die gute Nachricht von Jesus. La main du Seigneur était avec eux et un grand nombre de personnes crurent et se convertirent au Seigneur. Gott stand ihnen zur Seite, sodass viele Menschen zum Glauben kamen und Jesus als den Herrn annahmen. Le bruit en parvint aux oreilles des membres de l'église de Jérusalem et ils envoyèrent Barnabas jusqu'à Antioche. Die Gemeinde in Jerusalem hörte davon und die Apostel schickten Barnabas nach Antiochia. Lorsqu'il fut arrivé et qu'il eut vu la grâce de Dieu, il s'en réjouit et il les exhorta tous à rester d'un cœur ferme attaché au Seigneur. Als hinkam und sah, was Gott dort gewirkt hatte, freute er sich. Er machte allen Mut und bestärkte sie in ihrem Vorsatz, den Herrn treu zu bleiben. Denn Barnabas... Car c'était un homme de bien, plein d'Esprit Saint et de foi. Denn Barnabas war ein tüchtiger Mann, erfüllt mit dem Heiligen Geist und mit lebendigem Glauben. Et une foule assez nombreuse se joignit au Seigneur. Gott führte der Gemeinde immer mehr Menschen zu. Barnabas se rendit ensuite à Tars pour chercher Saul. Barnabas aber ging nach Tarsus, Saul zu suchen. Et l'ayant trouvé, il l'amena à Antioche. Und als ihn gefunden hatte, nahm ihn mit nach Antiochia.
Pendant toute une année, ils se réunirent aux assemblées de l'église et ils enseignèrent beaucoup de personnes. Ein ganzes Jahr lang wirkten beide gemeinsam in den Gemeinden und unterwiesen viele Menschen im Glauben. Ce fut à Antioche que, pour la première fois, les disciples furent appelés chrétiens. Hier in Antiochia kam für die Jünger und Jüngerinnen zum ersten Mal die Bezeichnung Christen auf. Je vais relire le verset 21. Ich möchte gerne noch mal den Vers 21 lesen. La main du Seigneur était avec eux et un grand nombre de personnes crurent et se convertirent au Seigneur. Gott stand ihnen zur Seite, so dass viele Menschen zum Glauben kamen und Jesus als den Herrn annahmen. Et la dernière partie qu'on a lue, on dit que ce fut à Antioche que pour la première fois les disciples furent appelés chrétiens. Und den letzten Vers, den wir gelesen haben, da steht geschrieben, dass in Antiochia das erste Mal die Jünger und Jüngerinnen Christen genannt worden sind. Amen. Amen. Nous pouvons prendre Wir place. können Platz nehmen. Amener sa Bible. Und dass jeder seine Bibel mitnimmt. Papa Fafa. Papa Pfaffer. Alléluia. Amen. Amen. Je veux partager avec vous, Ich möchte mit euch teilen, il faut être enfant pour devenir chrétien. du musst ein Kind sein, damit du ein Christ wirst. Das ist Alléluia. das Thema. Sois enfant d'abord avant de devenir chrétien. Sei erstmal ein Kind, bevor du ein Christ wirst. La Bible, je vais essayer, vu le temps, je vais essayer d'abréger un peu mon message. Ich werde versuchen, meine Nachricht kurz zu fassen. J'avais un message, j'avais même deux messages Ich hatte zwei Themen, en venant ici. als ich hierher kam. J'ai préparé le message sur... Et j'ai préparé aussi un message quand le Seigneur amena les 3 disciples à la montagne. Ich habe auch eine Nachricht vorbereitet, dass als der Herr die 3 Jünger zum Berg führte. Et nous savons où il se passa beaucoup de choses. Und wir wissen, dass da vieles geschehen war. Où ils étaient contents de contempler la gloire de Dieu. Sie waren glücklich, da die Herrlichkeit Gottes zu sehen. Où malgré leur assoupissement, le Seigneur les a obligés à se tenir éveillés. Obwohl alles, was sie gebeten hatte, der Herr gesagt, sie sollen wachsam sein. Et finalement, ils ont trouvé qu'il était bon d'être dans la présence de Dieu. Und sie haben herausgefunden, dass es gut ist, in Gottes Gegenwart zu sein. Mais le Seigneur étant souverain, Aber er hat mich zum Hotel gebracht, pour que je dorme. damit ich schlafen kann. Et ça fait 3 jours que je ne dors pas. Und seit 3 Tagen schlafe ich nicht. Donc entre le travail du Seigneur et mon travail, je ne dors pas. Vraiment, je ne Also dors pas. zwischen meiner Arbeit und die Arbeit des Herrn, also kann ich nicht so En schlafen. arrivant à l'hôtel, je veux me reposer de 12h jusqu'à 15h, 15h30. Ich habe mir gesagt, wenn ich im Hotel bin, schlafe ich zwischen 12 und 15:30 Uhr. Maintenant, mon téléphone a sonné. Und dann klingelte mein Telefon. Et j'ai parlé avec quelqu'un en France. Und ich sprach mit jemandem aus Frankreich. Nous avons parlé de 12h54 Wir haben angefangen zu sprechen von 12 Uhr, jusqu'à 15h30. von 12:45 Uhr bis um 15:30 Uhr. Donc, à cœur de parler de ça. Hat der Herr mir ins Herz gelegt, über das zu sprechen, was ich jetzt heute. Enfant et chrétien. Ein Kind und ein Christ. Je dis, Seigneur, pourquoi? Ich sage, Herr, warum? Moi, j'ai bien préparé. Ich habe schon ein tolles Thema les disciples étaient vorbereitet. avec toi à la montagne. Dass als die Jünger mit dir da in den Berg waren. Et même que je voulais parler du Saint-Esprit. Ich wollte auch noch über den Heiligen Geist sprechen dazu. Non, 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 on va là voir. Und der Herr sagt, Ceux qui m'ont accepté nee. comme Seigneur et Sauveur sont devenus mes enfants. Und Gott sagt, nee, geh erst mal gucken, diese Leute, die mich als Herrn und Retter angenommen haben, ob sie Et meine comme Kinder ils sind. m'ont accepté comme Seigneur étant devenus enfants, il faut qu'ils deviennent des chrétiens. Und wenn sie mich aufgenommen haben als Herrn und Retter und meine Kinder geworden sind, müssen sie nun Christen werden. Et on partageait ça avec la personne avec qui je parle au téléphone. Und ich habe das der Person mitgeteilt, die im Telefon war Je dis, mit tiens, mir. le Seigneur est en train de me souffler qu'il faut que je parle de ça. Und ich sagte zu der Person, der Herr legt mir ins Herz, darüber zu sprechen. Je dis, bon, allez, je prends le Saint-Esprit et la montagne, je mets un peu... Ich sagte, okay, ich nehme den Heiligen Geist und den Berg, das packe ich kurz zur Seite. Un jour, tu